Við. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Foreldrar. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Svo. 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 Sirkus. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Kastala. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Magaverkur. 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 Við. Við. Taka eftir. Taka eftir. Foreldrar. Foreldrar. Æfa sig. Æfa sig. Svo. Svo. Sirkus. Sirkus. Hvers vegna? Hvers vegna? Kastala. Kastala. Halda áfram. Halda áfram. Magaverkur. Magaverkur. Neita. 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 Sjötta. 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 Verð. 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 Fá. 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 Himinn. Himinn.
Temen. Temen. Olusk. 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 An. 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 Síðan. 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 Rík. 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 Greiði. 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 Neita. Neita. Sjötta. Sjötta. Verð. Verð. Fá. Fá. Himinn. Himinn. Olúsk. Olúsk. En. En. Síðan. Síðan. Rík. Rík. Greiði. Greiði. Björt. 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 Fljótlega. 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 Sap. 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 Klóra. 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 Sveifla. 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 Rólegur. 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 Ljóð. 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 Segull. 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 Notæft.
Nothaft. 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 Íkorna. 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 Björt. Björt. Fljótlega. Fljótlega. Sapp. Sapp. Klóra. Klóra. Sveifla. Sveifla. Rólegur. Rólegur. Ljóð. Ljóð. Segull. Segull. Nothæft. Nothæft. Íkorna. Íkorna. Inni. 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 Lím. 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 Seja. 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 Ellefta. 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 Nefna. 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 Baðherbergi. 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 Kasta. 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 Friður. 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 Daglega. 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 Skilja. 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 Inni. Inni. Lím. Lím. Segja. Segja. Ellefta. Ellefta.
Nefna. Nefna. Baðherbergi. Baðherbergi. Kasta. Kasta. Friður. Friður. Daglega. Daglega. Skilja. Skilja. Sætur. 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 Bítu. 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 Stutt. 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 Giftast. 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 Þörf. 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 Ódýr. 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 Einmana. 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 Inngangur. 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 Meða. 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 Sætur. Sætur. Bítu. Bítu. Stutt. Stutt. Giftast. Giftast. Þörf. Þörf. Ódýr. Ódýr. Einmana. Einmana. Inngangur. Inngangur. Meða. Meða. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá.
Fara framhjá. Met. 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 Fyrirgefa. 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 Haf. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Þeirra. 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 Blokk. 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 Pósthús. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Met. Met. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Haf. Haf. Á meðan. Á meðan. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Í kring. Í kring. Þeirra. Þeirra. Blokk. Blokk. Pósthús. Pósthús. Eldhús. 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 Ótti. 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 Skák. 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 Vinsamlegast. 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 Neitt. Neitt.
Nicht. Nicht. Wiss. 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 Claim. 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 Reyður. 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 Nútíma. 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 Ræðu. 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 Eldhús. Eldhús. Ótti. Ótti. Skák. Skák. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Neitt. Neitt. Viss. Viss. Gleyma. Gleyma. Reyður. Reyður. Nútíma. Nútíma. Ræðu. Ræðu. Áætlun. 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 Hillu. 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 Innihalda. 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 Hugur. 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 Hönnuður. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Mikilvægt. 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 Nágranni. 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 Skáp.
Skáp. Skáp. Skáp. Slétt. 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 Áætlun. Áætlun. Hillu. Hillu. Innihalda. Innihalda. Hugur. Hugur. Hönnuður. Hönnuður. Taka þátt. Taka þátt. Mikilvægt. Mikilvægt. Nágranni. Nágranni. Skáp. Skáp. Slétt. Slétt. Hugrekki. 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 Hellir. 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 F. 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 Hringur. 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 Back. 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 Höfuðborg. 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 Eiga. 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 Vinna. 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 Pinta. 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 Enkin. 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 Hugrekki. Hugrekki. Hellir. Hellir. F. F. Hringur. Hringur.
Höfuðborg. Höfuðborg. Eiga. Eiga. Vinna. Vinna. Pinta. Pinta. Engin. Engin. Frí. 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 Verða. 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 Hvað? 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 Rétt. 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 Þvottahús. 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 Ýta. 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 Hamar. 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 Lífið. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Bænum. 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 Frí. Frí. Verða. Verða. Hvað? Hvað? Rétt. Rétt. Þvottahús. Þvottahús. Ýta. Ýta. Hamar. Hamar. Lífið. Lífið. Í gegnum. Í gegnum. Bænum. Bænum. Halda. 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 Sviði.
Sviði. Sviði. Sviði. Fella. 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 Dauður. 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 Fjársjóður. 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 Annar. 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 Lengra. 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 Fagna. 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 Hátt. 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 Ævintýri. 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 Halda. Halda. Sviði. Sviði. Fella. Fella. Dauður. Dauður. Fjársjóður. Fjársjóður. Annar. Annar. Lengra. Lengra. Fagna. Fagna. Hátt. Hátt. Ævintýri. Ævintýri. Án. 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 Knúsa. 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 Nema. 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 Þungur. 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 Vilt. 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 Vilt.
Ferð. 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 Leiðilegur. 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 Saltur. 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 Ungur. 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 Fyrirgefningu. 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 Án. Án. Knúsa. Knúsa. Nema. Nema. Þungur. Þungur. Villt. Villt. Ferð. Ferð. Leiðilegur. Leiðilegur. Saltur. Saltur. Ungur. Ungur. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Almennt. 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 Saman. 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 Verður. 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 Áhugavert. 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 Skref. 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 Lif. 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 Sópa. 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 Myrkur. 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 Kóróna. Kóróna. Kóróna.
Kórona. Augljóslega. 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 Almennt. Almennt. Saman. Saman. Verður. Verður. Áhugavert. Áhugavert. Skref. Skref. Lif. Lif. Sópa. Sópa. Myrkur. Myrkur. Kóróna. Kóróna. Augljóslega. Augljóslega. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Súr. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Þjóna. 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 Sprunga. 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 Blóð. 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 Vísindi. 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 Finna. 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 Nú þegar. Nú þegar. Súr. Súr. Einu sinni. Einu sinni. Vegna þess að. Vegna þess að. Þjóna. Þjóna.
Sprunga. Sprunga. Berg. Berg. Blóð. Blóð. Vísindi. Vísindi. Finna. Finna. Vondur. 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 Trubla. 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 Flugmaður. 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 Hlusta. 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 Háskóli. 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 Sofa. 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 Mun. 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 Pita. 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 Heiðarlegur. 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 Tannkrem. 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 Vondur. Vondur. Trubla. Trubla. Flugmaður. Flugmaður. Hlusta. Hlusta. Háskóli. Háskóli. Sofa. Sofa. Mun. Mun. Bíta. Bíta. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Tannkrem. Tannkrem. Neta. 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 Tampina.
Tannpína. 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 Súkkulaði. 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 Happen. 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 Vandræði. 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 Varlega. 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 Para. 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 Sulta. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Sem. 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 Neta. Neta. Tannpína. Tannpína. Súkkulaði. Súkkulaði. Heppin. Heppin. Vandræði. Vandræði. Varlega. Varlega. Bara. Bara. Sulta. Sulta. Ruggla saman. Ruggla saman. Sem. Sem. Alvöru. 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 Sundl. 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 Hált. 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 Sammála. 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 Þakka. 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 Þakka.
Franska. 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 Afrita. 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 Fortíð. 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 Stykki. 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 No. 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 Alvöru. Alvöru. Sundl. Sundl. Hált. Hált. Sammála. Sammála. Þakka. Þakka. Franska. Franska. Afrita. Afrita. Fortíð. Fortíð. Stykki. Stykki. Nó. Nó. Safna. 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 Grínisti. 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 Jól. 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 Tvisvar. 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 Telja. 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 Þjófur. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Fingur. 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 Lána. Lána. Lána.
Lána. Byggja. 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 Safna. Safna. Grínisti. Grínisti. Jól. Jól. Tvisvar. Tvisvar. Telja. Telja. Þjófur. Þjófur. Koma inn. Koma inn. Fingur. Fingur. Lána. Lána. Byggja. Byggja. Hunsa. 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 Einhver. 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 Borð. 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 Herra. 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 Sandur. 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 Hrópa. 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 Alltaf. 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 Kæru. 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 Sársauki. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hunsa. Hunsa. Einhver. Einhver. Borð. Borð. Herra. Herra. Sandur. Sandur.
Propa. Propa. Alltaf. Alltaf. Kæru. Kæru. Sársauki. Sársauki. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hækka. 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 Fyrst. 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 Passa. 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 Hljóður. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Tjá. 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 Blása. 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 Mæta. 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 Diskur. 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 Framboð. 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 Hækka. Hækka. Fyrst. Fyrst. Passa. Passa. Hljóður. Hljóður. Skiptast á. Skiptast á. Tjá. Tjá. Blása. Blása. Mæta. Mæta. Diskur. Diskur. Framboð. Framboð. Stemma. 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 Sjúkrahús.
Sjúkrahús. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Kartöflu. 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 Teikna. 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 Hver. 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 Viðgerð. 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 Verkfall. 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 Erfitt. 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 Rulla. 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 Kroft. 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 Stemma. Stemma. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Kartöflu. Kartöflu. Teikna. Teikna. Hver. Hver. Viðgerð. Viðgerð. Verkfall. Verkfall. Erfitt. Erfitt. Rulla. Rulla. Gróft. Gróft. Tröst. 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 Undarlegt. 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 Fljótt. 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 Mikið. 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 Bæði. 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 Bæði.
Vel. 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 Þreyttur. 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 Bitur. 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 Líka. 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 Körfubolti. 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 Trust. Trust. Undarlegt. Undarlegt. Flucht. Flucht. Mikið. Mikið. Bæði. Bæði. Vel. Vel. Þreyttur. Þreyttur. Bitur. Bitur. Líka. Líka. Körfubolti. Körfubolti. Ríkur. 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 Búast. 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 Málmur. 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 Duglegir. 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 Dýrmætur. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Klifra. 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 Undra. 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 Par. Par. Par.
Par. Undirrita. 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 Ríkur. Ríkur. Búast. Búast. Málmur. Málmur. Duglegir. Duglegir. Dýrmætur. Dýrmætur. Í uppnámi. Í uppnámi. Klifra. Klifra. Undra. Undra. Par. Par. Undirrita. Undirrita. Klárt. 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 Heimskur. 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 Velja. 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 Örlítið. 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 Flytja. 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 Greiða. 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 Krakki. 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 Snyrtilegur. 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 Kjósa. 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 Tilheyra. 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 Klárt. Klárt. Heimskur. Heimskur. Velja. Velja. Örlítið. Örlítið. Flytja. Flytja.
Greiða. Greiða. Krakki. Krakki. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Kjósa. Kjósa. Tilheyra. Tilheyra. Líkamsræktarstöð. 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 Hreyfing. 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 Slæmt. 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 Markmið. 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 Efni. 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 Þótt. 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 Olja. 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 Ennþá. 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 Peninga. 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 Snjallt. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Hreyfing. Hreyfing. Slæmt. Slæmt. Markmið. Markmið. Efni. Efni. Þótt. Þótt. Olja. Olja. Ennþá. Ennþá. Peninga. Peninga. Snjallt. Snjallt. Þægilegt. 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 Nemandi.
Nemandi. Nemandi. Nemandi. Röð. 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 Fljótur. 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 Stöð. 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 Þyrla. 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 Fyrirtæki. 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 Saga. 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 Festa. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Þægilegt. Þægilegt. Nemandi. Nemandi. Röð. Röð. Fljótur. Fljótur. Stöð. Stöð. Þyrla. Þyrla. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Saga. Saga. Festa. Festa. Flýttu þér. Flýttu þér. Veit. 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 Áhugamál. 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 Aðeins. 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 Hvar. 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 Fylla. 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 Fylla.
Allavega. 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 Draga. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Leyfa. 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 Taka. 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 Áhugamál. Áhugamál. Aðeins. Aðeins. Hvar. Hvar. Fylla. Fylla. Allavega. Allavega. Draga. Draga. Hér að framan. Hér að framan. Leyfa. Leyfa. Taka. Taka. Engill. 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 Hósti. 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 Sína. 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 Mest. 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 Hugsa. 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 Annað. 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 Frumskógur. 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 Kvarta. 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 Gæti. Gæti. Gæti.
Gæti. Flýja. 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 Engill. Engill. Hósti. Hósti. Sýna. Sýna. Mest. Mest. Hugsa. Hugsa. Annað. Annað. Frumskógur. Frumskógur. Kvarta. Kvarta. Gæti. Gæti. Flýja. Flýja. Uppskeru. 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 Löngun. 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 Kúla. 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 Mynd. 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 Dagsetning. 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 Venja. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Slys. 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 Veltu. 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 Vitlaus. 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 Uppskeru. Uppskeru. Löngun. Löngun. Kúla. Kúla. Mynd. Mynd. Dagsetning. Dagsetning.
Venja. Venja. Ámiðli. Ámiðli. Slys. Slys. Veltu. Veltu. Vitlaus. Vitlaus. Ungfrú. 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 Sleppa. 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 Vasaklútur. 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 Fylgja. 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 Kettlingur. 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 Markaður. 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 Ferðast. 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 Dagblað. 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 Brjóta. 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 Ungfrú. Ungfrú. Sleppa. Sleppa. Vasaklútur. Vasaklútur. Fylgja. Fylgja. Kettlingur. Kettlingur. Markaður. Markaður. Ferðast. Ferðast. Dagblað. Dagblað. Brjóta. Brjóta. Nagli. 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 Tölva.
Tölva. Tölva. Tölva. Risaela. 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 Sólrika. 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 Vaxa. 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 Mau. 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 Hækkaði. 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 Tjörn. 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 Virðingu. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Nagli. Nagli. Tölva. Tölva. Risaela. Risaela. Sólrika. Sólrika. Vaxa. Vaxa. Má. Má. Hækkaði. Hækkaði. Tjörn. Tjörn. Virðingu. Virðingu. Enka aðila. Enka aðila. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Úti. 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 Sjönda. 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 Gott. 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 Tvöfalt. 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 Tvöfalt.
Læsa. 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 Eyða. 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 Vandræðalegur. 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 Krukku. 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 Gjöf. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Úti. Úti. Sjönda. Sjönda. Gott. Gott. Tvöfalt. Tvöfalt. Læsa. Læsa. Eyða. Eyða. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Krukku. Krukku. Gjöf. Gjöf. Manneskja. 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 Latur. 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 Kraftaverk. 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 Uppáhalds. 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 Annar. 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 Sikksalkalína. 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 Höndla. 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 Alveg. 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 Jafnvel. Jafnvel. Jafnvel.
Jafnvel. Lá. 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 Manneskja. Manneskja. Latur. Latur. Kraftaverk. Kraftaverk. Uppáhalds. Uppáhalds. Annar. Annar. Sixalkalina. Sixalkalina. Höndla. Höndla. Alveg. Alveg. Jafnvel. Jafnvel. Lá. Lá. Tungumál. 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 Tungu. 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 Bráð. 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 Bílskur. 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 Fær. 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 Öld. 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 Láta. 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 Þjóta. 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 Andstæða. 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 Hrættur. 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 Tungumál. Tungumál. Tungu. Tungu. Bráð. Bráð. Bílskur. Bílskur. Fær. Fær.
Öld. Öld. Láta. Láta. Þjóta. Þjóta. Andstæða. Andstæða. Hrættur. Hrættur. Betra. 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 Hata. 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 Vakandi. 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 Meðal. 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 Hiti. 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 Sölu. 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 Leikhús. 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 Munur. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Rúm. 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 Betra. Betra. Hata. Hata. Vakandi. Vakandi. Meðal. Meðal. Hiti. Hiti. Sölu. Sölu. Leikhús. Leikhús. Munur. Munur. Kveikja á. Kveikja á. Rúm. Rúm. Feimin. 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 Skipstjóri.
Skipstjóri. Skipstjóri. Skipstjóri. Útskýra. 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 Kalla. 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 Heyra. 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 Matvöruverslun. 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 Vinkjarnlegur. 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 Tár. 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 Kenna. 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 Jarðvegur. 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 Feimin. Feimin. Skipstjóri. Skipstjóri. Útskýra. Útskýra. Kalla. Kalla. Heyra. Heyra. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Tár. Tár. Kenna. Kenna. Jarðvegur. Jarðvegur. Hæð. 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 Hefðbundin. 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 Trúa. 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 Dónalegur. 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 Gefa. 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 Gefa.
Stærð. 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 Strax. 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 Teiknimynd. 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 Mikill. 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 Opinber. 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 Hæð. Hæð. Hefðbundin. Hefðbundin. Trúa. Trúa. Dónalegur. Dónalegur. Gefa. Gefa. Stærð. Stærð. Strax. Strax. Teiknimynd. Teiknimynd. Mikill. Mikill. Opinber. Opinber. Endurheimta. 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 Keppninni. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Standa. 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 Gras. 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 Virðast. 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 Tegund. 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 Vista. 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 Vatnið. Vatnið. Vatnið.
Vatnið. Höfuðverkur. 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 Endurheimta. Endurheimta. Keppninni. Keppninni. Hver sem er. Hver sem er. Standa. Standa. Gras. Gras. Byrðast. Byrðast. Tegund. Tegund. Vista. Vista. Vatnið. Vatnið. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Áhorfendur. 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 Fjórða. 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 Eyja. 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 Pakki. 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 Úlfur. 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 Aldrei. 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 Eitthvað. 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 Ljúffengur. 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 Ýmsar. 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 Poka. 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 Áhorfendur. Áhorfendur. Fjórða. Fjórða. Eyja. Eyja. Pakki. Pakki. Úlfur. Úlfur.
Aldrei. Aldrei. Eitthvað. Eitthvað. Ljúfengur. Ljúfengur. Ýmsar. Ýmsar. Póka. Póka. Orsök. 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 Öðlast. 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 Skifta. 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 Lína. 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 Útsýni. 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 Lesa. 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 Útskrifast. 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 Svangur. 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 Bekknum. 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 Gegn. Gegn. Orsök. Orsök. Öðlast. Öðlast. Skipta. Skipta. Lína. Lína. Útsýni. Útsýni. Lesa. Lesa. Útskrifast. Útskrifast. Svangur. Svangur. Bekknum. Bekknum. Heimurinn. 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 Fjórðungur.
Fjórðungur. Fjórðungur. Fjórðungur. Ekkert. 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 Umönnun. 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 Hávar. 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 Starf. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Kynna. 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 Mæla. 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 Aftur. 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 Heimurinn. Heimurinn. Fjórðungur. Fjórðungur. Ekkert. Ekkert. Umönnun. Umönnun. Hávar. Hávar. Starf. Starf. Annað hvort. Annað hvort. Kynna. Kynna. Mæla. Mæla. Aftur. Aftur. Skína. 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 Öðruvísi. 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 Gönguferðir. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Nokkrir. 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 Nokkrir.
Media. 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 Narra. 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 Hættulegt. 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 Erlendum. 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 Oft. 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 Skína. Skína. Öðruvísi. Öðruvísi. Gönguferðir. Gönguferðir. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Nokkrir. Nokkrir. Miðja. Miðja. Hnerra. Hnerra. Hættulegt. Hættulegt. Erlendum. Erlendum. Oft. Oft. Afhýða. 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 Skjóta. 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 Vinsæll. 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 Bilun. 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 Móta. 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 Hræðinlegt. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Mars. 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 Þetta. Þetta. Þetta.
Þetta. Leigubíl. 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 Afhýða. Afhýða. Skjóta. Skjóta. Vinsæll. Vinsæll. Bilun. Bilun. Móta. Móta. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Breiða út. Breiða út. Mars. Mars. Þetta. Þetta. Leigubíl. Leigubíl. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Skríða. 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 Sigla. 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 Þorp. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Vekkur. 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 Bíómynd. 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 Orðabók. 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 Gott. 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 Augnablik. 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 Koma með. Koma með. Skríða. Skríða. Sigla. Sigla. Þorp. Þorp. Á bak við. Á bak við.
Vekkur. Vekkur. Bíómynd. Bíómynd. Orðabók. Orðabók. Gott. Gott. Augnablik. Augnablik. Bath. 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 Fjara. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Rífast. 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 Fullkomin. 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 Takmörk. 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 Könguló. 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 Japanska. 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 Kínverska. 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 Bath. Bath. Höll. Höll. Fjara. Fjara. Reyðu fé. Reyðu fé. Rífast. Rífast. Fullkomin. Fullkomin. Takmörk. Takmörk. Könguló. Könguló. Japanska. Japanska. Kínverska. Kínverska. Skál. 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 Klæðast.
Klæðast. Klæðast. Klæðast. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Sitja. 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 Deila. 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 Setning. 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 Áttunda. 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 Frægur. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Strand. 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 Skál. Skál. Klæðast. Klæðast. Við hliðin á. Við hliðin á. Sitja. Sitja. Deila. Deila. Setning. Setning. Áttunda. Áttunda. Frægur. Frægur. Búa til. Búa til. Strönd. Strönd.